Паянхи музей чӗмсӗр экспонатсем кӑна мар. Халӗ вӗсем интернет уҫлӑхне тухаҫҫӗ, экскурси вара вӑййа куҫать. Куракана тата та ытларах илӗртес тесе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мелсем шухӑшласа кӑларма тивет. Кун пирки тӗрлӗ регионти музейҫӗсем Шупашкарта калаҫрӗҫ. Тӗлпулӑва Чӑваш наци музейӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Шупашкара регионсенчи 70 музейран специалистсем килнӗ. Вӗсем тӗрлӗ тытӑм ӗҫ-хӗлне ҫутатаҫҫӗ, тӗрлӗ мелсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах пурин те пӗр тӗллев – экспонатсем урлӑ халӑх пӗлӗвне ӳстересси. Юлашки вӑхӑтра музейсем управ ӗҫӗнчен кунта килекенсен тавракурӑмне аталантарассине мала кӑларнине палӑртрӗҫ. Ҫакна ырламалла ҫеҫ теҫҫӗ вӗсем. Форум 3 куна пырӗ. Тӗрлӗ ыйтӑва пӑхса тухма тӗллев тытнӑ унта. Тата эпир музейре ӗҫлекенсемре хальхи вӑхӑтри музейсен ыйтӑвӗсене те сӳтсе яватпӑр. Унта тӗрлӗрен волонтерсем мӗнле ӗҫленине, унтан эндаумент фондне мӗнле тумалли ҫинчен калаҫӑпӑр. Тата хальхи вӑхӑтри музейсем цифровизаципе мӗнле ӗҫлеме пултараҫҫӗ, ҫавӑн ҫинчен те калаҫатпӑр. Форум вӑхӑтӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи музейсен канашӗн суйлав пухӑвӗ те иртӗ. Ҫак юхӑм 5 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта 60 музей кӗнӗ. Пухусем ҫулсерен тӗрлӗ хулара иртеҫҫӗ. Сӑмах май, ҫамрӑк музейҫӗсем те хӑйсен клубне туса хунӑ. Вӗсен пӗрремӗш пухӑвӗ шӑпах паян иртрӗ. Тытӑма ҫамрӑксем килнипе музейсене чӗрӗлӗх кӗнине ҫыхӑнтараҫҫӗ те. Ӑсталӑх лаҫҫисем, пултарулӑх лапамӗсем, музей урлӑ туссем тупасси, вӗсем вун-вун проект пуҫаруҫисем. Ку форумра та пӗр-пӗрин опычӗпе паллашса хӑйсен музейӗсенче ҫӗнӗ ӗҫсем йӗркелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Шиверова, Дмитрий Салманов.